Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta enda enggo berngi peempatken, kita banci terus muat bagin i bas kebaktin pekan keluarganta. Tek kita semakin wari semakin terpegegehi kita, semakin tambah pengangkanta. Kerna kai sura-sura Tuhan nandangi jabu, jenari tuhu-tuhu jadi kesaksin jabuta kerina, i bas khusus bas paksa enda inganta runggun GBKP jadi meriah kekelengen Tuhan. Bas paksa enda mari dage sibengketi kebaktinta, kebaktin pekan keluarga berngi si peempatken, si pesikap ukur ras pusuhta kerina. Pekan kebaktin keluarga berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut erbahansa daging kertang tading tulan. Invokasiota erpalasken Kuan-kuanen 17 ayat 22. Rende kita sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 199 ayat 1 saja, Senang Genduari Geluhku. Senang genduari geluhku, man Tuhan nagu langkahku, ku ja pa pe perdalanku tetap tanna gelemenku. Tuhan nemani geluhku, sikapna tanku mataku, Dibata pengandasanku, i bas tanNa aku nggeluh. Sipindo gegeh man Dibata, gelah kita ngasup ngaloken kataNa, ras kita ertoto, ertoto kita. Termulia gelarNdu Tuhan, i bas kebaktin pekan berngi peempatken enda. Tuhan tetap la erleja-leja, mpersingeti engkelengi kami, jabu-jabu kalak si erkiniteken, i bas runggun jadi meriah enda Tuhan. Mindo kami bas berngi enda pe, tetap peatankenndu kami, ngaloken kebenaren kataNdu. Gelah pusuh kami, bage pe lagu langkah kami, banci ngasup, nuriken, ngelakoken si ngena ate Tuhan bas kegeluhen kami. Ngerana Kam ku tengah-tengah kami, Bapa, kami kerina enggo sikap megikenca. I bas Kristus Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si seh man banta bas berngi enda, kekelengen Tuhan, ibuat i bas Padan si Ndekah, Pengerana 3, ayat 12 seh 15, bagenda nina kata Dibata. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah, ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari, bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadikenca, kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, Temata ikataken i jenda, jabu si ngena nami pemere Dibata. Jadi kekelengen Tuhan, memang penulis kitab Pengerana enda itafsirken sekalak si enggo tuhu-tuhu memahami seluk-beluk geluh enda. Ia orang yang paling bijaksana, enggo bentasina uga kebayaken, kesusahen, ras erbage-bage si ibereken Dibata i bas pengalaman geluhna. Seh maka ia ku sada titik pengertin hikmat, pengertin si kedungenna ncidahken rahasia kegeluhen. Janah megati ibelaskenna, labo situhuna kalimat pesimis, maka geluh enda sia-sia kerina. Tentu adi perayakenta salah, ras sidarami kesenangan secara perspektif manusia. Kekelengen enda, kekelengen Tuhan, geluh enda menurut Pengerana, kata Dibata sendah, wajib sinikmati. Tuhu-tuhu enda sada perentah si kadang-kadang adi la sidat kai alasenna banci la teraloken kita. Geluh enda wajib sinikmati ras siriahken erkiteken si e kerina pemere Dibata. Coba sirenungken kai alasenna. Kekelengen Tuhan, kalak si riahkenna ulihna encari, e me situhuna pertama lebe kalak si ngergaken dirina. Jadi, kalak si ngergaken dirina, tentu banci ngergai kalak si deban. Bagi kata Dibata, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam ngkelengi diri sendiri." Kita lebe harus mengerti bagaimana menghargai dirita, ngkelengi dirita, gelah kita banci ngkelengi kalak si deban, jenari kita pe banci merasaken atau ngidah uga kekelengen Dibata bas kegeluhenta. Jadi, adi meriah ukurta erkiteken si gejap ulih latihta pemere Dibata, e maka sinikmati ia, tentu bas kita menikmati e si muncul bas pikiren ras penghayatenta e maka ngataken bujur bas Tuhan i bas kai si enggo siraih. E maka ngeriahken kai si lit i bas geluhta, enda labo hal si banci melulu ipandang dari sisi pemborosen, foya-foya ras si debanna, tapi sada sisi kita pun harus mengucap syukur kepada Tuhan dengan cara menikmati apa yang telah diberikan-Nya kepada kita. Jenari tentu banci erbeluhna kita ngataken bujur man Tuhan i bas ulih ntah pe kai si enggo ibereken Dibata man kegeluhenta. Tentu fakta enda mbue siidah, maka kepeken manusia pe genduari enggo sulit situhuna ia menikmati hidupna. Bahkan kalak si enggo sukses kinibayakenna si enggo ianggap secara umum enggo bayak, tapi erkiteken luar biasa igejapkenna income, bahkan per hari banci ngejutai, puluhan juta income-na sada wari. Kalak si bage mulihken menjadi enggo hitung-hitungen ia untuk mereken waktuna menyenangken dirina. Kekelengen Tuhan, enggo lanai tehna gua cara menyenangken dirina. Asal berkat ia dalan-dalan bas pikirenna, enggo rugi aku sada wari enda 10 juta, tena. Padahal si enda kerina pemere Dibata si seharusna kita juga punya waktu untuk menghargai waktu ras kegeluhenta, kekelengen Tuhan. Enda sada pengingat si mungkin setep-tep wari banci siidah bas kegeluhenta. Meriah-riah ntah pe ersenang-senang bas ayat 12 ndai, e pe kepeken sada perentah Dibata si harus silakoken i tengah-tengah kegeluhenta bage pe i tengah-tengah jabuta. Kita harus ngelitken waktu guna kiniersadan i bas jabu. Uga pe kita erbin tuasna, tapi adi anak jabu la banci menikmati secara kebersamaan, tidak bisa digantikan dengan materi. Ula kari misalna enggo sibereken jajan anakta sada wari setengah juta misalna, enggo siakap ia berbahagia, tidak. Kebahagiaan itu harusnya kita bangun dari sisi aspek kebersamanta, bukan mengalihkan ku hal-hal si sifatna materi, kekelengen Tuhan. Jadi kita harus ngeriahken i bas geluhta. Istilah genduari enda family time, nina. Enda populer kang. Orang tua erkesempaten uga nuriken kiniulin Tuhan i bas pencapaian-pencapaian si enggo iraih keluarga e, tanda keleng ate Dibata man jabuna. Jadi bas misalna pulung kita, gawa-gawa ras anak jabuta, i je kesempaten untuk sibukaken sada hal si mungkin untuk anak-anakta lenga kari seh ku je kari pemahamen ras penangkelina, bahwa anakku, enda si dat, enda si banci sinikmatiken wari enda bekas pemere Dibata. E maka kita harus ergiah-giah guna banci makeken waktu guna Tuhan bas kegeluhenta. Kurang lebihna, harus sicidahken uga anak pe melihat bahwa kehidupan enda la terlepas dari ora et labora, bekerja sambil berdoa. Jadi kekelengen Tuhan, situasi ras kesempatan e banci jadi siban untuk mempetetap ukur ras memotivasi anak jabuta. I bas kita ngelakoken, menikmati kegeluhenta, tentu enda alu waktu-waktu si enggo iagendaken, labo ka berarti e menjadi kebiasaan sehari-hari. Tapi pesanna i jenda uga kita mampu memberikan kehidupenta waktu untuk keluarga ras untuk Tuhan. Lit pembagian. Jenari kekelengen Tuhan, manusia sitik pe labo ngasup ngurangi ntah pe nambahi si enggo jadi ketetapen Dibata. Jadi ayat 14 ndai bage, "Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup engkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e." Jadi, setuhuna enda maksudna megati manusia menganggap bahwa kai si jadi perayakenna penimbunan-penimbunan secara materi, latih akapna, jenari lanai iergakenna dirina atau tidak mengambil waktu untuk beristirahat, untuk bersenang-senang. Kemudian kai si enggo ipepulung ndai mulihi kurang untuk nambari ia, atau mungkin lit waktu tersendiri bangkrut, mengalami kerugian besar perusahaanna, usahana e. Jadi si enda kerina maksudna Tuhan enggo itetapkenna situhuna uga si harus iraih kita. Tentu kita pe harus erbintuas, harus betul-betul bekerja keras. Tetapi dalam bekerja keras e, ula sempat kita melupaken kai si jadi hak kulanta, hak kejiwanta untuk ndatken pemeliharaan ntah pe kesenangan kekelengen Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, bas paksa enda siidah maka Dibata labo lit, ikataken ndai la lit si mbaru si bas muka bumi enda. Ikataken Dibata ndai bas katana ayat 15 ndai, si genduari enda bage pe si jadi pagi nai pe enggo menjadi. Jadi enda bukan hal yang baru si terjadi enda. Artina kita bisa belajar dari pengalaman, kita bisa belajar dari kai si enggo ilakoken, ialami pendahulu-pendahulunta, bahwa sebayak kai pe pernah jelma, kemudian berakhir juga kehidupanna. Apakah kalak-kalak si enggo bayak ndai, si mungkin ratusan triliun keuanganna, cukup memberikan kebahagiaan man bana? Kepeken lang kang. Jadi si enda kerina ngatakenca, kita harus melatih dirita untuk tidak tenggelam, tidak terlarut dalam hiruk-pikuk duniawi enda. Kita memang harus bekerja keras, tapi kita juga harus mengambil waktu untuk mengingat Tuhan, bagaimana luar biasana perbahanen-perbahanen Dibata bas geluhta. Kita bersyukur, kita menikmati, kita ambil waktu retreat. Retreat nina merenung kita, refreshing, mungkin sekaligus bisa kita pakai untuk menarik diri kepada keramaian, tapi memandang bagaimana pekerjaan Tuhan selama bas geluhta. Jadi enda harus pembelajaran si tetap si ibereken man anak jabuta, bagi temata ndai. Jabu si ngenanami pemere Dibata. Harus lit semacam statement, pengakun kita betul-betul memang kai si raih kita, kai si capai kita betul-betul pemere Dibata. Dan e patut sinikmati kekelengen Tuhan. Jadi enda labo masalah belin kitikna, labo masalah mbue sitikna. Sesusah kai pe geluhndu, kita harus mampu melihat dan ngenanami pemere Dibata. Kita harus melatih untuk tidak menggantungkan pengharapenta, kebahagiaanta ke level yang tidak terjangkau kita. Jadi kekelengen Tuhan, kesimpulan si banci petik kami jenda bas kegeluhenta. Si munuh kita, si erbanca kita susah, bukan masalah sebenarna, tapi ekspektasinta yang membuat kita tersiksa, yang membuat kita sedih dan susah, harapan-harapanta yang berlebihan, bukan masalah yang di depan kita. Seringkali kita terlalu mengharapkan dan membayangkan seperti yang kita bayangkan, tapi kemudian lanai kita ngasup ngenanami pemere Dibata, Erkiteken si kitik ndai pe lanai sianggap pemere Dibata. Ngenanami pemere Dibata dingen e melihat hal-hal yang sederhana pe itu adalah bagian dari pemberian Tuhan. Tuhan si pegegehi kita, gelah wari-warita, detik per detik, menit per menit, kita bisa melihat begitu banyak yang bisa dilakukan Tuhan untuk kita ras banci sisyukuri, kelengi Tuhan. Dibata si masu-masu katana, jadilah kita jabu si tetap ngidah ras ngenanami pemere Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh ku bas kami si jadi gegeh man kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kegeluhen kami, gelah tuhu-tuhu si enda kerina banci jadi gegeh kami guna ngelakoken si ngena ateNdu. Bagenda me toto sembah kami, reh kami bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa bas doni enda. Ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburuken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkudurna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari mari sisehken persembahenta si pepulung, Kata Dibata si jadi palas untuk persembahenta, ibuat i bas Kitab Masmur 54 ayat 28. Bagenda nina, "Alu meriah ukur, kupersembahken persembahen man baNdu dingen ngataken bujur man baNdu, sebab mehuli kap Kam, o Tuhan." Si pedalan persembahenta Kitab Ende-enden 354, Kam si Mbelin si Ndai. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarap-ngarap kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari rehna. Kam merentah alu kuasa ras gegehNdu Tuhan Dibata. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarap-ngarap kegeluhen. Mari ras kita ertoto guna pertoton persembahenta, pertoton syafaat ras pertoton Tuhan, ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, enggo kami tetap pegegehiNdu i bas berngi peempatken enda pe Tuhan. Tuhu-tuhu ngasup kami ngidah. Maka kami, bage pe isi jabu kami, seharusna tetap makeken mata rohani kami untuk ngidah hal-hal si ibereken Tuhan bas kegeluhen kami, si patut isyukuri kami, si patut inikmati kami. Inikmati uga litna, Tuhan. Kami banci menikmati kegeluhen labo erkiteken berkelimpahan, tapi berkecukupen. Janah Tuhan, Kata Dibata si enggo dengkehken kami, pasu-pasuNdu, gelah jadi gegeh man kami. Bage pe persembahen si enggo pepulung kami, Bapa, Tuhan si masu-masu, Tuhan si makeken persembahen enda guna ipake gerejaNdu pebelangken beritaNdu si meriah. Ertoto kami man kerina perpulungen kami, i ja pe ia ringan, perpulungen kami si lit bas kondisi sakit, angkatkenNdu penakit, Tuhan. TambariNdu, pasu-pasuNdu, pegegehiNdu, kerna lampas ia medan, jenari tetap ka ia banci ngelaksanaken tanggung jawabna i bas kegeluhenna sue ras si ngena ateNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina kegiaten-kegiaten si lit i bas runggun kami, terlebih i bas pelaksanaan pekan enda, gelah erdalan alu mehuli seh kari bas waktuna itutup kami alu lakon persadan si badia. Tuhan si masu-masu, Tuhan si pegegehi kami kerina, gelahna tuhu-tuhu si enda kerina jadi kemulian Tuhan saja. Enda me toto sembah kami, reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alami salah kami bagi nialami kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Ope denga mulih, mari sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus, alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin.